Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan pada lupa nih ya, tonton terus channelnya Amira. Eh, Namira. Tonton Namira. Terus channelnya Namira. Jangan lupa lu subrek no, lu subrek, lu subrek no, loncengnya lu pencet begitu. Jangan ditonton doang biar semangat gua bikinnya, namanya bocah kecil. Jangan dihujat, kagak boleh, kagak baik begitu. Ya. Diem-diem aja ya, gua pokoknya mah lu diem-diem aja tonton terus Namira, lanjutannya terus aja dipantengin Namira Channel. Jangan lupa disubrek no orangnya no, bocah kecil no, jangan lu hujat, kagak boleh. Kasihan anak kecil lu hujat. Ayo. Lagi bahaya. Ngumpul aja ngumpul. Pada bubar, pada bubar. Jangan pada ngumpul begitu. Waduh. Banget dibilangnya. Waduh, jangan pada dibilangin baju banget, pada baju-baju banget dibilanginnya. Jangan pada ngumpul, jangan pada ngumpul. Udah diem-diem di rumah. Diem-diem, jangan kemana-mana. Udah diem-diem. Pada diem-diem. Bego banget pada lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kopsa bersama keluarga besar Bapak Ahmad Haji Mukhtar. Iya. Betul ya? Bapak Haji Ahmad Mukhtar. Ini lagi pada di warung kita nih, pada berenin kita, pada makan di warung kita. Bentar. Tuh sama saudara mah, biar pada akur, biar pada rempuk, jangan pada misah mulu, misah kayak minyak sama air. Kagak boleh, nya lu kan udah kagak ada, bapak lu lu bahagiain. Nya lu kapan-kapan wae tiap tahun lu haulin tuh haul. Pada haul, jangan pada ribut aja haul, pada ribut aja, haul aja juga. Biar barokah hidup lu ya. Oh, ini haul tiap tahun. Amin, haul. amin. Eh, bapak lu belum. Emang lu kemanain lagi duit? Ada gajian. Oh, jadi laki kagak mau hebat bini. Lu urusin no. Rip, bini lu urusin bini lu. Oh, iya. Au, Mana orang kalau sih begitu. gua diurusin gitu? Lagian burung lu. Burung mahal banget lu beli korban lu kagak beli. Iya, kemarin kagak ngorban. Oh iya. Dan burung aja jutaan aja bisa beli. Cupang dulu gitu. Jangan begitu, Rip, kagak boleh. Bang, lanjut. Udah, ayo sini. Nih. Udah pada jangan pada ngumpul. Jangan pada ngumpul, jangan pada ngumpul, lagi bahaya. Ngumpul aja ngumpul. Pada bubar, pada bubar. Jangan pada ngumpul begitu. Waduh. Banget dibilangnya. Waduh banget pada dibilangin badul banget, ya pada badul banget dibilanginnya. Jangan pada ngumpul, jangan pada ngumpul. Udah diem-diem di rumah. Diem-diem, jangan kemana-mana. Udah diem-diem. Pada diem-diem. Bego banget pada lu.